Parlamentu Nasionál liuhusi bankada CNRT kestiona seriedade Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun atu halo investigasaun ba ró Haksolok no aviaun James. Kona-ba ró Haksolok ne'e ita hotu hatene, ema hotu hatene. Ne'e osan povu nian mós. Maibé to'o à data nia rezultadu la iha ne'e, komisáriu KAK ne'ebé maka agora iha ne'e, ninia intervensaun ne'e to'o ne'ebé karik bele esplika no hato'o mai ami para bele ami hatene. Haat, ko'alia kona-ba aviaun James ne'ebé maka paradu hela. Lori povu nia osan mak sosa. Maibé to'o à data aviaun ne'e paradu hela. I problema tikus. Ne'e komisáriu nia intervensaun ne'e to'o ne'ebé karik. Ha'u hanoin bele hato'o hela para bele ami iha uma fukun ida-ne'e mós hatene, i nune'e mós ba povu Timor laran tomak ne'ebé mak asesu ba iha média sira, sira mós bele hatene. Labele, ida-ne'e segunda ou tersa ne'e ami hamala ne'e tanba ida-ne'e be ha'u hanoin ha'u rekomenda hela i ha'u husu ba komisáriu KAK ne'ebé maka foun, ha'u hanoin ohin hotu-hotu esplikasaun ne'e kapás loos, ne'ebé ha'u hakarak ne'e intervensaun buat haat ne'e to'o ona ne'ebé karik bele hato'o hela mai ami para depois ami mós hatene. Atu nune'e ami bele tun ba iha baze karik ita-nia komunidade sira husu karik ami mós bele hato'o ba. Tanba ami ne'e matan-tilun ibun povu nian be. Sira preokupasaun sira-ne'e husu ba ami karik ami bele hatene, ita-nia komisáriu KAK foun ne'e, ninia intervensaun ne'e to'o ona hanesan ne'e, hanesan ne'e, ne'ebé ami esplika.